Zdravo, dragi gledalci. Dobrodošli u 12. epizodu podcasta Novog magazina pod nazivom Napuštanje uglja na Zapadnom Balkanu. Moje ime je Damir Dizdarević i ja ću biti vaš današnji voditelj. Naša današnja gošća biće Darjana Macanović, pravna savjetnica Regulatornog instituta za obnovljivu energiju i životnu sredinu, poznatiji kao RERI. S njom ćemo danas pričati o zakonodavnom i strateškom okviru za sprovođenje energetske tranzicije i o tome da li zaista nešto radimo ili je to samo jedna puka formalnost i kako to mi doživljavamo. Posebno ćemo osvetlati i primjer njihove tužbe protiv EPS-a zbog prekoračenja emisija sumpor dioksida. Epizodu možete gledati na našem YouTube kanalu, a dostupni smo i na ostalim podcast platformama poput Spotify-a, Deezera i Apple podcasta. Ovim putem vas pozivam i da nam zapratite na društvenim mrežama. Nadam se da ćete uživati u današnjoj epizodi. Ćao Darjana, hvala ti što si pristala da budeš moja današnja gošća. Ja bih pre svega ovu epizodu krenuo sa tim, već smo dosta pričao i sa prethodnim gostima o samoj energetskoj tranziciji, o konceptu, ali nekako nismo pokrili taj deo prosto zakonodavnog i strateškog okvira. Pa me zanima, jel možeš više nešto da mi objasniš o tome kako izgleda uopšte taj pravni okvir energetske tranzicije, šta je to, koji su to zakoni i odakle to nama dolazi, nam to neko nameće ili mi prosto moramo da odradimo zbog nekoga, ili je to nešto što moramo da odradimo zbog nekih drugih stvari ili možda nešto što ne moramo da odradimo? Zdravo Damire, hvala ti puno na pozivu. Zadovoljstvo mi je da učestvujem u tvom podcastu i da pričamo na ovu temu. Evo, kao iz ugla pravnika, radeći u RERI-u, i ja i moje kolege smo se dosta puta bavili analizom zakonodavnog okvira i strateških dokumenta u ovoj oblasti, tako da se nadam da ću moći da pružim neke odgovore na tvoje pitanja. Evo, kada govorimo, mogla bih možda za početak da se nadovežem na tvoju konstataciju da li je to nešto, te sve obaveze, da li je to nešto što se nama nameće ili je to nešto što je nama potrebno i mi to sami želimo. U suštini, sve te obaveze, zakoni, dokumenta koja se donose u postupku ove energetske tranzicije su svakako nešto što je nama neophodno za održivi razvoj, za zeleniju ekonomiju, proizvodnju električne energije koja neće zavisiti od energenta koji zagađuje u velikoj mjeri našu životnu sredinu, vazduh, ugrožava zdravlje ljudi. Dakle, to su sve neki procesi koji su neophodni da se sprovedu u našem društvu i da se transformiše i ekonomija i energetski sektor. Tako da to nije nešto što se nameće, ne bi trebalo da se nameće sa strane, ali kao i za mnoge procese u našem društvu i mnoge zakonodavne procese, mi imamo taj podsticaj sa strane i vrlo često ti podsticaji dolaze u kontekstu evrointegracija, odnosno postupka pridruživanja Evropskoj uniji, i tako da mi često uzimamo kao referentne tačke zapravo direktive, odnosno EU regulativu kada donosimo neki zakon, odnosno tako bi trebalo. Tako da, mi onda to često doživljavamo kao nešto što, nama se nameće ili trebalo bi da mi štikliramo sve te neke obaveze koje smo sebe preuzeli, ali suština je da, nažalost, mi to tako i radimo. Mi samo štikliramo te obaveze bez da ih zapravo primenimo. Znači, ostaju, mi smo doneli zakon, to ostane onako na papiru, ali zapravo nema prave primjene, o čemu možemo još više da govorimo u nastavku. Da, znači ti bi to rekla da je više, to neko usklađivanje sa pravnim takvovinama EU je više formalno. Ja sam i na nekim tu skupovima čuo da prosto ljudi kad izrade zakon, da predlagači, to jest ne predlagači nego izrađivači, jako često dodaju taj član da je za primjenu zakona primjena zakona ne iziskuje dodatna finansijska sredstva i
ona se prosto, a zapravo zahteva da se zakon ne primenjuje na ono moje pitanje zašto se to tako radi. Odgovor je bio prost, na taj način ljudi prihvate zakon i ono prosto bolje je i da ga ima, iako se ne primenjuje, nego da ga nema uopšte. Pa, tačno. Nažalost se sve svede na taj formalni proces. Mi možemo negde da prijavimo, da izvestimo da smo mi tako doneli zakon i imamo tu neku, usvajamo različite obaveze, primena izostaje i zapravo mi na osnovu tih zakona treba da donosimo i strateška dokumenta, različite strategije, pa onda na osnovu njih se donose akcioni planovi sa konkretnim mjerama, sa izvesnim rokovima. Onda na osnovu zakona pre svega imamo podzakonske akte, recimo različite uredbe i onda mi zapravo i tu kaskamo i donose se, ali isto tako otežano sa nekim odlaganjem i to zapravo sve negde, baš kao što si ti rekao, samo ispoštovana je procedura i to je to, a naravno da kao što si primetio, iziskuje brojna finansijska sredstva i onda se često to navodi kao izgovor. A dobro, kad smo već ovde u okviru EU, znači šta je to što mi treba da prenesemo odande? Već si spomenula da to prenosimo više formalno, ali da li je tvoja ocena, da li mi realno, da li poštujemo te obaveze i šta se dešava kad ih možda ne poštujemo? Pa, kada se govori o EU, odnosno zapravo o energetskoj tranziciji i primjeni različitih EU pravila, neizbježno je spomenuti zapravo energetsku zajednicu, čiji je Srbija član već dugi niz godina. I energetska zajednica je i bila osmišljena da to bude zapravo jedan, pa mogu da nazovem korak, za države, prvenstveno države Balkana, koje žele da pristupe Evropskoj uniji i da kroz članstvo u zajednici harmonizuju svoje zakonodavstvo baš na polju energetike, električne energije, pa i životne sredine i da se harmonizuje tržište sa tržištom Evropske unije. Jer to je tako zamišljeno, dakle, da Evropska unija, i to jeste tako, je članica takođe energetske zajednice. Tada kad je osnovana, neke države u to vreme nisu bile članice, pa su postale, poput Bugarske, Hrvatske. I trenutno su tu zemlje Zapadnog Balkana, dakle, zemlje koje još nisu članice Evropske unije i recimo Moldavija, Gruzija, Ukrajina. I suština je da se implementiraju različite direktive, tako reći, odnosno različita dokumenta iz oblasti zakonodavstva EU ili kako se to zove acquis communautaire, znači pravno nasleđe Evropske unije, koje je integrisano kroz taj ugovor o energetskoj zajednici, ugovor o osnivanju energetske zajednice, tako da ratifikacijom tog ugovora zapravo države su na sebe preuzele obavezu da u svoje zakonodavstvo uključe sva ta neka dokumenta, direktive koje se nalaze u aneksu tog ugovora. Pa ono često što smo mi, zapravo čime smo se mi dosta bavili, je upravo direktiva koja se tiče emisije materija iz velikih ložišta, posle je to postala direktiva o industrijskim emisijama, jer su to neka pravila koja se zapravo tiču naših termoelektrana, odnosno obavezuju EPS kao operatera u čijem vlasništvu su termoelektrane na ugalj da ograniče emisije u skladu sa pravilima koje direktive postavljaju. Pa sad, a šta se desi ako mi to ne primenimo? Šta može energetska zajednica konkretno da odradi po tom pitanju? Ok, mi potpisivanjem tog ugovora i daljim usaglašavanjem pristajemo da stvaramo sebi obavezu da primenimo to jest transponujemo prvo zakone, onda i da ih implementiramo. A šta se desi ako ne odradimo ili jedno ili drugo ili...
Pa odgovorit ću ti na ovo pitanje. Počet ću prvo sa situacijom koju smo imali prilikom neusvajanja, pre svega plana koji je trebao da bude usvojen na osnovu. Kasnije kada smo ga usvojili, onda nismo ga primenjivali. Dakle, iz početka Srbija je kasnila da usvoji plan o smanjenju emisija i zapravo se obavezala na donošenje tog plana zato što je obaveza bila takva da ili se zahtevi iz direktive primenjuju već od 18. godine ili ukoliko ne može termoelektrane, ne mogu da usklade te svoje emisije, onda moraju da postepeno smanjuju. Tako da smo se mi odlučili za ovu opciju da usvojimo plan koji se zove NERP kolokvijalno, ali je to u stvari engleski akronim i znači National Emissions Reduction Plan. I mi smo trebali da donesemo i konačno smo ga i doneli, ali bilo je pritisaka naravno od energetske zajednice jer se može povesti postupak pred energetskom zajednicom u slučaju neusvajanja određenih zakona ili posle u slučaju neprimene. Dakle, na početku je to bilo zbog ovog neusvajanja. Mi smo ga usvojili i to je bilo onako malo, zapravo je bilo i upitno kako i na koji način. Samo je to objavljeno na web stranici ministarstva, bila je tu neka interna komunikacija između EPS-a i ministarstva povodom tog plana, ali suština je da je usvojeno i to je zapravo i konstatovano u sudskom postupku o kojem ćemo poslije govoriti. Ali što se tiče tvog pitanja za energetsku zajednicu konkretno, mogu se povesti postupci i pred energetskom zajednicom u slučaju neusklađivanja ili neprimene. I to može na više načina, sad da ne ulazim previše u detalje, ali uglavnom pred sekretarijatom, može na inicijativu samog sekretarijata, neke države članice ili trećeg lica, recimo organizacija poput naše, može da predloži da se inicira postupak. I tako postupak ima nekoliko faza, poziva se država na izjašnjenje i konačno kada se utvrdi da zaista nema primene, to odlazi pred ministarski savet. Ali ministarski savet je jedno političko tijelo sastavljeno od predstavnika ministara, predstavnika država članica, tako da, nažalost, sankcije su samo u domenu političkih. Tu nema pravnih sankcija. Ono što se dalo čuti od stručnjaka i bivših zaposlenih u energetskoj zajednici je to da inicijalno je to bilo zamišljeno da tamo postoji neko sudsko ili barem kvazi sudsko tijelo, nešto što podsjeća na Sud pravde Evropske unije i to bi sigurno, to jest, bar se nadam da bi sigurno negde, recimo poput Evropskog suda za ljudska prava, barem sa nekim presudama, pravno obavezujućim presudama zapravo uticalo možda na to da države ipak primenjuju ono na što su se obavezale. Tako da smo mi u suštini ostali prepušteni samo da povedemo neke postupke pred nacionalnim sudovima, jer kako vidimo trenutno postupci zbog neprimene, evo konkretno NERP-a, stoje u mjestu već duži vremenski period, govorimo o godinama. To je bitno i sam način odlučivanja saveta, ministarskog saveta energetske zajednice. Po pravilu je za neku kaznu treba da glasaju svi, osim naravno te države protiv koje je pokrenut postupak, onda tu nema pravo glasa. Ali obično u slučaju Srbije je tu ovaj problem sa Bosnom i Hercegovinom, a i uvek to postoji mogućnost nekog političkog dogovora da se podrži jedna ili druga strana, tako da je to u suštini mehanizam koji nije primenjiv u krajnjem slučaju. Tako je, na kraju se sve svelo na to. Sad, da se mi prebacimo na strateške dokumente i na planove polako, jer ono što se tiče zakona, to je uglavnom i jasna stvar, to si spominjala, zakoni su implementirani, dobri su, ali jako često su tu samo da se, ono što bi Englezi rekli, tick the box,
i onda se nakon toga i ne primenjuju, jako često jer i nema te operacionalizacije jer kaskamo sa podzakonskim aktima. A kakva je situacija i kakva je slika u tom strateškom sektoru? Jer, ajde kažemo, zakon kreira jedan prosto okvir na hijerarhijski najvišem nivou, ali onda sve mere i određenu operacionalizaciju, pa i viziju društva kako želimo da živimo u ovoj oblasti, kreiraju ta strateška dokumenta. Kakva je situacija tu? Koje dokumenti imamo? Da li su ona usklađena? Pa, kad se govori o tim dokumentima, tačno je, znači, zakoni propisuju određena prava i obaveze, ali dokumenta su ta koji su, zovu dokumenta javne politike. Tu se definišu zapravo politički ciljevi jedne države, ali ja bih rekla da sve to, znači zakoni i ta dokumenta čine osnov. A osnov mora biti dobar i solidan. Tako da, samo da se vratim na zakon, znači zakoni koji imamo i zakon o obnovljivim izvorima energije i energetici, dakle, to je sve manje više dobra su zakonska rešenja. I onda strategije koje postoje, evo, najskorije nešto što je usvojeno strategija razvoja energetike do 2040. sa projekcijama do 50. I to je strategija koja se donosi na osnovu zakona o energetici. Tako imamo i strategiju niskougljeničnog razvoja koja se donosi na osnovu zakona o klimatskim promenama. Imamo i nacionalni energetski klimatski plan koji opet više proističe iz onih obaveza prema energetskoj zajednici. Međutim, ta dokumenta strateška ima tu dosta problema u samoj njihovoj formi pa i u načinu donošenja. Kada se govori o načinu donošenja, ono što smo mi primijetili često zamjerali ministarstvima u čijoj nadležnosti je izrada strategija, sprovođenje javne rasprave, je to da često javna rasprava nije dovoljno inkluzivna, demokratična, eto da kažem. Znači, naravno, svako može da pošalje komentare, ali često i period rasprave bude u vrijeme godišnjih odmora. To je jedna stavka. Mislim, ima tu dosta stvari gdje samo se rasprava tako odradi i to je nešto samo tick the box. A i mora postati realna volja zaduženog ministarstva da zaista čuje te komentare da ih usvoji, uglavnom baš i ne bude tako. I ne bude, nešto se delimično usvoji, dosta toga se odbije, tako da jeste, sprovedu se javne rasprave, ali sad na koji način. A što se tiče same sadržine tih dokumenta što sam navela, ono što mi uviđamo kao jedan od problema je da mi nemamo baš jasnu viziju, jasan cilj, kom datumu, tačnije, kada ćemo prestati da koristimo ugalj kao energent u proizvodnji električne energije. Tu se vidi zapravo taj otpor institucija da se datum unese. Mi imamo neke obaveze od strane države, odnosno obavezivanja kroz neka dokumenta međunarodnog tipa, da će to da bude do 50. Naprimer, potpisivanjem Sofijske deklaracije, znači zelene agende za Zapadni Balkan, što je zapravo dio Evropskog zelenog dogovora, jer Evropa je donela taj dogovor kojim stremi da bude, znači, skroz kako se to kaže, karbonski neutralna do 50. I mi smo prihvatanjem zelene agende isto se uključili u taj voz, međutim, mi nemamo to u svojim dokumentima nigdje jasno kazano. I imamo takođe i ugovor sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, gde takođe to se navodi kao obaveza Republike Srbije. Isto taj datum, 2050. I mi smo očekivalo se u javnosti da će u nekom od tih strateških dokumenta to biti naznačeno, ali nije nigde i zapravo
se često i navodi u tim dokumentima kako će samo da se drži u rezervi, da postoji mogućnost da će biti proizvodnja i poslije 50. Razmatra se scenario dekarbonizacije u najvećoj mogućoj meri, na primjer, u tom vremenskom periodu. Čak i jezički, kada se pogleda, ima tu dosta kondicionala, dosta ako napustimo ugalj, ako. Tako da, jasno je da je to se vidi kao ugalj kao osnov našeg energetskog sistema. Opet, s druge strane, imamo povećanje ambicija udela obnovljivih izvora energije u mnogim tim dokumentima. Ja sam baš razmišljala koliko je izvodljivo, imamo neke ciljeve do 30. do 35. Pa može da se kaže, negde se neko kaže da je to preambiciozno, možda i nije toliko, kad bi se to zapravo radilo na pravi način, kad bi bila posvećenost tome. Činjenica je da jesu poprilično ambiciozni ciljevi i to često ministarstva onako ističu, ali, nažalost, kako se često ta dokumenta ne doživljavaju kao pravno obavezujuća, to onda ostane ono što se kaže slovo na papiru i tako, mi imamo taj, opet kažem, neki otpor, jer eto, nekako se institucije ponašaju kao da će energetska tranzicija nekako padne sa neba. Mi ćemo nekako malo da odradimo koliko možemo, ali to je jedan složen proces koji baš zahteva i investicije i baš pažljivo planiranje, a sve ukazuje da to baš se ne radi. Da, mislim, ono što se tiče i ove ugljenične neutralnosti, postojanje toga negde u nekim našim dokumentima, pre svega i u zakonu o klimatskim promenama, iako to ne postoji, a i u strateškim dokumentima jeste ono što je bitno i jedan od preduslova za eventualno izbegavanje, odnosno ostvarivanje izuzeća od naplate SIBAMA. Tako da i to je ono nešto što bi isto trebalo da imamo na umu. A sad kad pričamo ovako o ovim ciljevima i o svemu tome, da li ti misliš da kod nas postoji uopšte neka određena vizija energetske tranzicije sa određenim ciljevima, rokovima i prioritetima? U redu, još uvek nam nije jasno kada izbacujemo ugalj, tako da onda to zamagljuje sliku, ali da li ti, na primjer, imaš uopšte predstavu, možda imaš neku predstavu, ali da li imaš jasnu predstavu šta mi planiramo da odradimo i kada planiramo, barem u nekim među rokovima, ili je to onako sve zbrkano? Pa prilično je haotično, da, zbrkano. Nije baš jasna vizija, nije to samo datum napuštanja uglja. Mi govorimo tu i o planovima da bi ta energetska tranzicija bila zapravo pravedna, odrađena na taj neki pravičan način, da bude, da se čuje glas što više ljudi, takođe radnika u rudnicima uglja, u termoelektranama, koji će ostati bez posla. Mi tu nemamo neki jasan plan šta sa njima. Spominje se da će neki otići u penziju, neki će biti prebačeni na neke druge termoelektrane ili tako, samo preusmjereni. Znači, nemamo, recimo, strategiju te edukacije koja treba da bude sadržana u tim dokumentima. Nemamo jasnu viziju zapravo kako da ekonomski se pomogne tom dijelu stanovništva ili neki lokalni planovi u Obrenovcu koji bi takođe uključivali određene mere u vezi sa... Da, to je ono priča o celokupnom tom procesu pravilne tranzicije kod nas koji je nekompletan, nedovoljno inkluzivan. Postala je jedna dijagnostika pravilne tranzicije, onda je radnoj grupi dan, dva pred finale projekta stigla potpuno druga, gde u fokusu su samo termoelektrane i zaposleni u njima bez kopova u Kolubari, a fokus je na Resavici koja jeste možda i najugroženija, ali je dosta manja u odnosu na samu Kolubaru, a onda su se i na tim nekim sastancima javili ljudi koji su rekli da ih niko nije konsultovao ni pitao ništa, što je jedan veliki propust i onda je taj prosto dokument, akcioni plan, tek prvi put predstavljen samoj radnoj grupi. Jedan izuzetno negativan trend u smislu učešća i organizacije civilnog društva i javnosti i konsultovanja zainteresovanih strana, kako se to onako malo dosadnije kaže.
Mislim, što se tiče ove same vizije, to se vidi upravo iz ovog stanja u kojem se nalazimo, ono da je praktično, da li ćemo imati problem sa gasom ili sa naftom, i to je situacija u kojoj smo se sami našli upravo to. Uzmemo jednu, uzmemo drugu, uzmemo treće, sve stavimo u dokumenta i nešto će se snaći. To ti je jedan od konačnih dokaza su upravo ova gasno-parna postrojenja na prirodni gas. U ovom integrisanom nacionalnom energetskom i klimatskom planu se spominje, mislim, samo Novi Sad, onda imamo strategiju razvoja energetike, gde se spominju nova postrojenja, pre svega Niš, pa onda je predsednik izašao i nakon toga. Svi konsultanti koji su masno plaćeni izrade te strategije su se pokazali izgleda beskorisno, i onda je rekao, ne, sad ćemo gigavat u Nišu, a ne ipak ćemo pola, i prosto jedan nesklad i nepostojanja, ja bih rekao, strateškog planiranja u zemlji u ovako jednom strateški bitnom sektoru. I mislim da nas je i to dovelo u ovu situaciju energetske krize sa NIS-om i tome da nemamo dugoročni ugovor ni sa Rusijom već godinama. Tako da mislim da je to ne znam da li se slažu sa mnom, da je to jedan od oslikavanja nedostatka svega toga. A sad, jel misliš da se sve ovo planiranje oslanja na realne podatke i kapacitete i da li još imamo institucionalne kapacitete za ovo? Pa, nažalost, ne. Mislim da nemamo. Možda je bolje nego što je bilo pre koju deceniju, ali svakako da i tu nismo baš najbolji. Što se tiče konkretno, često u nekim dokumentima se i pozivamo na dokumenta koja ili ne postoje ili su već zastarjela. Tako da to su isto neki pokazatelji da se ne pristupa baš ozbiljno i stručno. Sad kad pričamo o praksi i energetskoj tranziciji, gde ona najviše zapada, neki ćorsokak ili kako želimo drugačije, gde se ona lomi? Gde je najveći izazov po tvom mišljenju? Pa, po mom mišljenju, ne bih rekla da su to zakoni. To je više na nivou političke volje u sprezi sa institucijama koje zapravo ne sprovode, bi trebalo da sprovode na pravi način onako kako je propisano i zakone i strategije i ta dokumenta. Tako da, i često se to naziva politička volja, govorimo i o vladavini prava, ali ne bez razloga. Dakle, mislim da uglavnom se tu lomi, kao i za mnoge neke druge, u drugim procesima, jer već je postala floskula, ali često se kaže za mnoge stvari imamo odlične zakone, ali primjena je nedosledna i da, ključ u primjeni. Sad, spominjali smo zakone, što bi bilo, zadatak Narodne skupštine i zakonodavne grane vlasti. Spominjemo strategije i sprovođenje, što bi, trebalo da radi vlada, znači egzekutivna grana vlasti, i ostala nam je sudska. I tu upravo imate jedan briljantan slučaj koji ste vodili protiv EPS-a, upravo u smislu kršenja direktive o emisijama iz velikih ložišta zbog previše sumpor dioksida i samo kršenja NERP-a, kako si spomenula. Pa nam možeš reći nešto više o tom samom slučaju? Šta se tu desilo? Kako ste došli na tu ideju uopšte da to odradite i koji su bili vaši ključni argumenti za to? Pa, taj slučaj je pripremao se više godina, ozbiljan pravni tim je radio na njemu, konsultovani su stručnjaci, tako da svakako nije nešto što je došlo preko noći. Trajalo je. Prvenstveno smo se obraćali inspekcijama Ministarstva zaštite životne sredine da sprovede nadzor nad termoelektranama, ali to su oni odbijali, jednostavno koristeći kao razlog to da su smatrali da tu ne postoji zapravo zakonska obaveza da termoelektrane usklade svoje emisije, a govorimo o NERP-u koji sam već ranije spominjala. A zašto misliš da su smatrali to? Pa smatrali su da nije sadržano u zakonu o zaštiti vazduha ta obaveza i da zapravo nema nekih kaznenih odredaba za kršenje. U suštini, tu je bilo i više argumenta i u samom postupku. EPS je
smatrao da konkretno NERP obavezuje državu, dakle donošenje tog plana, ne njih, što je takođe, što smo mi osporili, uspješno smo osporili. Ono što sam ranije spominjala, postojala je zapravo komunikacija koju smo mi priložili kao dokaz, postojala je komunikacija između baš operatera, između EPS-a i ministarstva, baš u pogledu NERP-a i smanjenja emisija. Sad, što se tiče samog NERP-a, NERP počeo je kod nas, znači sve te obaveze da se usklade emisije sumpor dioksida po termoelektranama u skladu sa tim vrijednostima koje su zadate u NERP-u na godišnjem nivou. Znači imamo od 18. pa nadalje i te godine koje su navedene u tužbi i prethodno su u svim tim godinama, znači termoelektrane su emitovale 6 puta više od dozvoljenih granica, s tim da su iz godine u godinu počeli da se smanjuje taj dozvoljeni iznos i to je, možda se kaže, neki možda prosjek u Evropi, ali mi tu govorimo o 1000 tona sumpor dioksida, a kod nas je to bilo recimo u te 2 godine uoči tužbe, znači 300.000 naspram 50.000 što je dozvoljeno. Mislim što svakako ni 50.000 nije mala cifra. Nije zdravo. Nije zdravo, ali eto onda možeš da zamisliš 300.000. Tako da, višestruko i zapravo, evo, to je negde trend koji se i nastavio, dakle, sa nekim fluktuacijama, manjim smanjenjima iz godine u godinu, sad ako posmatramo neke skoriji period, znači 4 do 6 puta otprilike su ta prekoračenja. Tako da RERI je odlučio da podnese tužbu Višem sudu protiv EPS-a i zbog ugrožavanja zdravlja ljudi, kako bi zapravo se otklonila ta opasnost. Dakle, iako RERI kao organizacija, konkretno tu naš prava interes nije povrijeđen, ali smo imali pravo da zapravo budemo zastupnici kolektivnih interesa građana. I sud je prihvatio tu našu aktivnu legitimaciju, čak citirajući, mislim, mi smo se pozivali na zakon o zaštiti vazduha, Arhuska konvencija, dakle, to su sve dokumenta koja daju pravo na pristup pravdi građanima u slučaju konkretno Arhuska konvencija u slučaju zagađenja životne sredine. I čak sud prihvatio argumentaciju i pozivao se čak i na praksu Evropskog suda za ljudska prava. A takođe je prihvatio, odnosno odbio je taj prigovor EPS-a da oni nisu pasivno legitimisani, da ne mogu biti tuženi. Upravo zbog onog što sam ranije već rekla. I takođe, znači, morali smo da dokažemo da NERP zaista stvara obaveze za EPS, onda tu uzročno posljedičnu vezu između emisija koje prekoračuju te granice, ali da postoji ta veza između emisija i ugrožavanja zdravlja građana. I, dakle, ovo prvo, znači, uspeli smo da dokažemo da je NERP, već otprilike sam i objasnila, da je NERP zaista stvara obaveze za EPS i da je dio našeg zakonodavstva. Čak nismo se pozivali na to da pojedinačno se zahteva po postrojenju da se ograniči nivo emisija, nego po godini sve ukupno. Znači, cijela EPS, tako je. Što je zapravo i lakša obaveza. Zato što postoje zahtevi u NERP-u po postrojenju, ali zbog tog mogućnosti trgovanja emisijama, tako da je to je zapravo bila bezbedna opcija.
I za dokazivanje te uzročno-posljedične veze koristili smo stručno mišljenje istaknutog pulmologa, profesorke Medicinskog fakulteta u penziji, i njenom nalazu sud poklonio veru, dakle da pokazuju ono što je ona navela, da svakako postoji uticaj tih zagađujućih materija na zdravlje ljudi, na povećan rizik od respiratornih, kardiovaskularnih bolesti. Obrazlagala je koliko su zapravo različite osjetljive kategorije stanovništva, naročito ugrožene, starija lica, djeca, ljudi sa nekim već respiratornim bolestima i tako dalje. I tako da, mislim, samo je ono što je nešto osporavano od strane EPS-a konkretno za to mišljenje je bila čisto taj neki možda pravni zaključak što je ona izvela kao da tu postoji neka veza, ali sud svakako nije smatrao da je to nešto što bi trebalo na osnovu stručnog mišljenja da se... Da. Tako da nije u suštini, hoću da kažem, sud je u potpunosti prihvatio to stručno mišljenje. Tako da je zapravo tužbeni zahtev bio postavljen tako da se zabrani emitovanje emisija iz postrojenja preko utvrđenih granica pod prijetnjom isplate sudskih penala. I, dakle, usvojen je tužbeni zahtev RERI-a i to je bilo, znači, krajem 2022. Onda su bili iscrpljeni pravni lekovi, postala je pravnosnažna početkom 23. To baš EPS nešto sa žalbom zabrljao. Da, to je interesantna činjenica. Nisu na vrijeme podnijeli žalbu, znači rok je 15 dana. Podneta je žalba, mislim, ne znam da li su uopšte bili svesni ili ne, da li je bio stvarno neki propust, sad ne bi ulazila u to, možda to može da se tumači kao neki pokazatelj kako se zapravo doživljava. Mislim, svakako učestvovali su u postupku i sve, ali eto, mislim, možda je bio samo neki propust. Ali da, kasno je podneta žalba, pa je zato i odbačena, pa je tu i vanredni pravni lek uložen, koji je odbijen, tu je bila žalba na višu instancu, apelacioni sud je potvrdio, dakle, presudu višeg i time je postala pravnosnažna presuda. Sad, je li EPS poštuje sad odluku suda ili ne? I ako ne poštuje, a pretpostavljam da ne, da ne, šta se dešava? Ko sad EPS treba da kazni? Nažalost, EPS, da, ne poštuje. Mislim, nije ni iznenađujuće da ne poštuje. Malo je teško toliko da spusti, da. Naravno da je, teško, bez neke dodatne opreme, morala bi možda da se bude manja proizvodnja ili... Tako da, eto, ali presuda je presuda. Tako da nastavljeno je i posle presude i da bude nastavljeno je to prekoračenje emisija i onda smo ušli u izvršni postupak. Tako da on još nije okončan. Tu bi zapravo za svaki dan kašnjenja EPS trebao da plaća kaznu, sudske penale, a trebala bi da bude odmerena tako. Sad je to već neki postupak i odmeravanja i već sad ne bi ulazila baš to nije ni okončano, ne bi ulazila sad u detalje. Poenta sudskih penala je nekako da to bude ipak odvraćajuće, znači da zapravo se ispoštuje presuda, a ne da se plaća. Ali da, eto, to vidjet ćemo u budućnosti kako će bude. A šta bi ti rekla, šta ta presuda znači u društvenom smislu? To je, spomenula se da je kod nas među prve, da li je to presedan u svetu? Pa u svijetu nije presedan. U proteklih možda da kažem decenija imamo taj porast na globalnom nivou klimatskih parnica, sve više i više. Možda se kaže da to jeste neka vrsta klimatske parnice kod nas, jer obično se klimatske parnice vežu za
za postupke protiv, recimo, kompanija ili protiv država, evo, konkretno protiv država, ukoliko ne primenjuju određene mere da bi smanjili smanjili emisiju gasova sa efektom staklene bašte. I često se kao referenca uzima zapravo Pariski sporazum. I tako da su, ali doduše i nacionalno zakonodavstvo, tako da imamo i nacionalne parnice i to je jedan trend, ali kod nas zapravo ovaj konkretno postupak spada u taj domen, jer se takođe radi o smanjenju gasova koji mogu da spadaju u tu kategoriju i zapravo utiču takođe na klimatske promene. Znači, zapravo, eto, da kažem da je to negdje to preklapanje. A klimatske stvari, ili imaš neki primer iz sveta, ovako nešto što je možda najpoznatije ili... Pa ono što je najpoznatije, što može još dodatno da se istraži, imamo Urgenda protiv Holandije, baš u kontekstu ovog obaveze smanjenja gasova, GHG gasova. U principu mi uglavnom mislimo na CO2 kad se kaže o GHG gasovima. Ima zaista mnogo u svijetu. Ono što je podiglo onako prašinu, pa eto, možda se kaže prošle godine se pričalo mnogo o tome, Klima Seniorinen protiv Švajcarske pred Evropskim sudom za ljudska prava. Isto obaveza države, smanjenje GHG emisija, tužiteljke su zapravo bile, one su starija lica, organizacija jedna iz Švajcarske, tako da je to, one su zapravo kao posebno ugrožena grupa. Ove godine, ljetos, pri par mjeseci, ono o čemu se mnogo pričalo je savjetodavno mišljenje Međunarodnog suda pravde, jer je prethodno zatraženo, mislim da je bila država Vanuatu, nisam 100% sigurna, da se zapravo utvrdi da li prema sporazumu iz Pariza države zaista imaju prema međunarodnom pravu te obaveze i mogu biti tužene ukoliko ne ispunjavaju obaveze iz sporazuma i tako da sud je između ostalog ukratko u tom savjetodavnom mišljenju dao pozitivan odgovor. Tako da se to isto uzima kao jedan presedan, ali mi takođe imamo i odgovornost kompanija, što često se sada ima dosta parnica i protiv kompanija. Neke uspješne, neke manje uspješne, ali često se uzima onako i barem nalazi u presudi iz kojih može da se izvuče da zapravo postoje obaveze. Tako da, eto. Odlično. Posebno da mi je taj poslednji deo oko kompanije zanimljiv, a tu bi verovatno spao i vaš slučaj protiv EPS-a. Sad mislim da smo lepo pokrili celokupnu sliku energetske tranzicije, posebno smo dali ovaj slikovit primer. I ono čim bih ja završio epizodu jeste sa ovim pitanjima, to je da li smatraš da, pošto vidimo da nam je malo manjkava zakonodavna i izvršna dimenzija vlasti, da li misliš da pravna odgovornost i prosto treća grana vlasti, sudska grana vlasti može postati neka vrsta mehanizma koja će ubrzati energetsku tranziciju u budućnosti i da li očekuješ neke ovakve slučajeve u budućnosti? To jest, da li će da pljušte tužbe? Pa dobro, mislim, ne bi bilo loše da ima više tih postupaka ako nam jedino to ostaje, ali nisam sigurna da je baš ključ isključivo u tome. To je dobar mehanizam, možda kao dopuna, jer svakako ukoliko nemamo primjenu zakona, naravno da ćemo da idemo pred sud da bismo obezbedili tu primjenu i zapravo i strateške parnice, da se često čuje i taj izraz, strateške parnice kao ove koje sam navela, pa i ova naša, i služe tome, dakle, da ne sad da se zaštite konkretno prava tog tužioca, nego da se generiše neka pozitivna promjena u društvu ili da bar se ostvari primjena određenih zakona ili da se neka nova, možda i sudska praksa uspostavi. Zapravo ne bi bilo loše kad bi bilo više ovakvih parnica kod nas, ali mislim svakako iziskuje vrijeme. Iziskuje vrijeme, iziskuje resurse i to su, kod nas i jesu dugotrajniji postupci. Mislim da se razumemo, ja nemam ništa protiv tih postupaka i mislim da, eto, može da bude dobra dopuna, ali
mislim da ne možemo u potpunosti na to da se oslonimo. Da, potpuno jasno, ništa, hvala ti i hvala i vama za ovaj ceo slučaj, što bi se reklo, i prosto želim svima nama još više strateških parnica uspešno dobijenih u budućnosti. Hvala ti na gostovanju. Hvala tebi na pozivu.